Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel bai khe. Aini mung khe Dobin Chongpreng sei, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo bukta tuibimo khe bo sei. Tini Mongang Toima region bai khe, Bru Student Felicitation Program khe wo Bru Socio Culture Organization bai khe tui themo na raisa chini paite jora nai ye tongnai bo joto no sini ou. Brom namo SDPO, Gomonjoy Reang, Korbuk sub division ni, akhe chini Bru rao no ain rao pho chung si ye tongnai nang hing ye, skang pho British saoh ni ain bai taoh ni ain slái ye thoithama ain no bung sa ye khnari nai, bo no chung snung ye lanai rao. Abo chinta khe nai. He chung joto Bharatborsho ni no, chung Tripura ni no, chung Solita no, joto bai khoi chung Mnusu no, kintu Mnusu simo chung khe Bru. Abo no chung chong nai. Keha bai bo bai nai ya, keha bai bo ma nai ya. Bini jati no chung ro Solita se, college wo bo chung, chung nai nangnai, college school wo bo chung, chung nangnai. Bini jati le brekhe buskang wo agai tong, chung le brekhe. Abo no chung khaksing de chung bulai ya. Bulai tulai ya, ham kola khe mai o, ham kola khe bulai khe nang ya. Chini Chiyang sino, rabai ni kormo bhumi se. Solita somonai le pi se. Bru zaga, chini kuthai para zaga bo, ekdom bolu theke ekdom Solita bo. Thang ya para khe buska, basi pai wa. Ba zaga, ura zaga, ore ta, ba zaga, ore ko, si lai bo, amo ma sa. No chne haro. Chini jati songkha no chung ma nai. Bebin bo. Jati songkha no chung ma nai. Akhe je chung buskang wo akai mai nai. Tei bo ang kau bera bai no. Chung no khe sa ou, je BST bo tangsa bai ma ma khe mai ya. Ang joto NGO no bo kamo. No bo kamo no nai je zaga ba chung je bo khe tong tong, Songrongma bo khe tong tong. Nini Kaskau Rai Porishod bo khe tong tong. Nini tre tre NGO bo khe tong tong, chini YBA, chini YSF, joto Bru ni bo hamkrai, joto se kas khe. Chungba khale, ang ma kri le. Bru ni bo, bo khe di, ang bo khe nai, joto khe nai. Ono ta sa sini, bo le chaya bo, bo le chaya bo, o ham bo le chaya bo, ham bo le chaya bo ta sa di. Ta bo le, ang clear khe sa nai. Chini ta BST bo tin pha. Chung le ta le, o bing salai de. Sorno jug sa de, gira jug sa de. Ta bo BST ni sorno jug gira jug. Tai bo, ata sana kha. Brao khe ba, Tripura rajyo no chalao khe. Prosason no tong ye. Brao niti nirdaron khe bo sason purbe. District chalao yo. Nung sub division chalao yo, abo skang chini wa. District chalao, state chalao, brao sipai yo joto. Bodin ba brao, Santi Rai sir bo. Tamo no chini sujog. Brao no tui ye chung akhe ba, rekhe ye. Pass rilai bo ba, siya bo besi, je zaga bo brao le junior ta bo, tamo no chung kam khe la nai, karon official kam to alada jinis. Aro to ang ham yo, ba se ba ni, ba se ba ni. Sinai brouh bikhe ya. Siya, sinai brouh bo chung din ba bo yong ya. Saka ni brouh bo sanai, kham ni. Lachi man bai, ba man bai, abo chini onek buskang hing tongo, chini BSK ni, chini Bru dopha ni, tre no lang samai ya, tre NGO no samai ya, keha no bo, naislai ya, keha no bo, ba tang ya, pa no aini, pa no aini khaja ni, takhu rao chini Bru mane chini takhu. Kintu, tamo chung chong ri nangnai, chini BSK rao, ata chini no Buddha Debbarma Bru, buskang tongo, Sir Rabindra Debbarma Bru hing tongo, Santi Rai Sir Debbarma Bru hing tongo. Brao ni upor chung, je brao no chung sani je ta sokhlai di. Sokhlai khe bru le bru khang de, tamo le chung charo nai. Tamo le chung siro nai. Nao tre rao no hi. U hakcha sudu certificate ni phai ya brao le. Nao nao khamo, khromo, mane mkhrumo. Kauma sa ye, kauma sa ye, chini somaj brekhe chonai ya bo, chini jati brekhe kasanai ya bo, chini jati brekhe wngnai ya bo, bini bai sini ya wanai. Brao khe chini kau bai bo no ya lo chini ya do. Snai kuthungla. Ha, ya ka, sa, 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 ha. Chia, chang chung tola tongnai rao khe chung le kathang ya kathang ya. Sar song khe bukti rinai, chung joto tongnai khe kathang ya kathang ya. Ka, brao sar song khe snai kuthungla chini. Jati ni, chini ya jati ni je somosto Bru rao, brao no mare, chung mare ya do, Bru jati ni je chung mare nai. Amo ye, nrao bsa rao, nrao je tini tong bai tang. Tini thai thai ni sana le, je tre, ain hin no je, Bharat borsho wo, chrai rao sere nangnai chung. Chini bri rao sere nangnai, chini bsa rao sere nangnai. At least, bono no je ain nuhmo ain ho. Sale chukma, bale se. Bukti ain no. Bharat borsho wo tinta mata kau to. Bukti Indian Penal Code, CrPC, Criminal Code, procedure, abo tre keha khe ma Indian Evidence Act. Abo khe British amolo mane kho. Purbe police rao no, abo no bini ya bo, ale, aya, police, police, Bangladesh suru no ya. Tre zaga bo, ya suru no police ani ya. Purbe le TSR police. Besi din ba ya no soni ta chakri khe to kai se ya. Police rao bai, TSR rao bai, uaingsa khe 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 khe. Rao bo ang chakri khe di, abo ni ba, police sa, abo ba, abo ba, khasa, mama bo, mama bo, poriborton ong nai ha, digital jug sokphai ha. Akhe, thik ache. Buddho khana kase kana se kata le hing ya, yes. Mano hing ya, bo abo bo British ai, British rao khe ma bo malai mi ai. Boro Bharat borso no suson khe man bo se. Domon pilon khe man bo se. Tabo khe ain poriborton ma, ma, ma ain la hala. 2023 o Bharat borso ni joto choudhury rao, joto top top rastro neta rao, joto lai ha. Abo dekhi. Abo khe power sisi. Abo khe tinta ain je mane, abo khe, Bharatiyo Nagorik Sanhita 2023, bo khe bo order ma. 1 July 2024 ni yo khe chini Bharat borso. Abo chini Tripura wo bo ain. Buktui. Purbe khe IPC khe tangmo ni khe phaila ko, tabo khe Bharatiyo Nyay Sanhita. No, short time, short bai khe BNS. Bchi ha, purbe khe IPC. Tabo khe Bharatiyo Nagorik Suraksha Sanhita, BNSS. Bo khe tma, Code of Criminal Code, CrPC ni poriborton bo khe ha. Akhe tre khe tma Bharatiyo Sakshya Adhiniyam, bo khe, Indian Evidence Act, Sakshya Act, Sakshya Act, abo ni poriborton ha. Bini uddesho tma, bo Bharat Sorkar ma bo bono banai. Abo skang bai khe chole, chole. Ma bo bo, nai di ta bo khe tma digital ni sokhe. Bono abo khe tma ha sing khe digital ha sing khe bo khe abo ain bo khe. Ska, abo joto ya ba, ya ba joto media. Digital ha sing khe. Akhe tma bichar bebosta, ta ko, tarik pe tarik, tarik pe tarik hisab kata tarik. Tma, 60 din, bri rao no torture khemo, 60 din no ma pai police rao, thik thik ma pai nai, court se rwnai reke. Court se rwnai. Bichar bebosta, brouh ni bichar bebosta tongmo bo, ha phin bo ya, chung le police rao ni bichar le khe bai ya, onek chung dharona tong, dharona chung bo je police rao ni bichar khe ya, police rao le jeta, je brouh thanng ye obhijog rinai, abo obhijog no todonto khe ye, court wo joma rinai, joma ripai khe se, brao se, spot, je brouh concern court ni magistrate rao. Case tong khe brao le session judge. Case le khe nai, chini report abo. Bchi ha, abo case to case le khe brekhe, 7 bosor ni niche, 7 bosor ni upore. Arrest khe ta khe betha krang se. Arrest mong kra. Purbe police rao no ma tong ou, je brouh kaham no rom ou, brouh kaham no khe khe ou, akhe da ou hing ye. Abo no bo ang rom hai hing khe, bung no ang je rommo ni karon ma bo sai nai. Nung o hamkrai no khe romha, tini romha, nung khe akhe, obo bo lal sama, dukan yo akhe chakma no bai, obo, abo no, abo no romha, nini nung akhe siya kha abo. Abo mungha, je bung kau, kau mchimo bai se kau bru bai khe kau bru se ma se nai, kau bru bai khe kau bru se ma se nai. Se bo se nung sibida bo. Ain no se bo se. Akhe tre mungha khe tma, je nini je right, songbidhan ni right je, chung je, chini je, odhikar, abo odhikar, arrest ma bo joto, abo ma, Nini poribar no se ma sa nai. Soro ma sa nai, police no se ma sa nai. Nini bsai no, nini takhu no chung ar khe ma rao ha, bini mung wo FIR khe kho bai, akhe chung, bono, bini yak bai yak bai ya. Ba bo ma bai. Ang bo arrest khe bai, arrest khe ta chung seng seng khe se. Ang bai keha sipai no bo je kono somoi arrest khe nai, he arrest khe. Khe mai ya. Arrest sensitive se. Arrest mane ma. Jodi illegal wa, amo le illegal wa khe mane, bini bo chung illegal detention wa, illegal detention. Nai, amo khe chakri se bri nai. Chakri se bri nai chini, police rao ni, chini rao nai chung abo no. Nai di bo IPC khe bu banai ya. IPC khe 1860 salo se banai, 1860 salo. Akhe chini CrPC, Criminal Procedure Code, abo khe tma, chini je khomota, magistrate ni khomota, police ni khomota, abo mung si jora. Chini IPC ba BNS khe bo khe tma, dondo punishment. Bo broi rao sa khe msu dondo ri nai, broi 12 bosor ni chini khe msu dondo ri nai, akhe ta sa khe msu dondo ri nai, gari accident khe msu dondo, abo tma. Ka, akhe criminal act khe, bo khe, mane sakhi, proman, abo, abo khe ta. Tamo tma tma tong, nai di, adhunik projukti, bo bichar bebosta wo tma, nung jodi ang nung o tong joma ta khe nai khe, joto se ma joma khe. Video conference bai, nung sakhi thai mani video conference bai khe mai ou. Ma tong ou. Nung no ma ta khe mari nai, permission no mari nai, ang video conference khe nai, ang le hing mai ya, ang le ma ta khe mai ya khe. Akhe daigi bichar bebosta no pai nai, ba, 12 bosor, 13 bosor. Abo ma khe bo ai. Akhe, taoh khe cyber crime bo da, aska phuh no tong, akhe kra khe da. Bo ain tang sing yo cyber crime, cyber crime khe jeta chung technology bai, jeta projukti bai, jeta projukti bai jeta ghotona ongmo, projukti bai jeta chung no naika paka khemo, projukti bai chung no jeta khobor ongmo, abo khe cyber crime. Jia, ang bai alu balu je kuno kuno, ang no request khe, je kuno, jodi bo hai khe, abo jodi jati no tongma khe, comment khe di. Ni nang ready se, chung siya, keha broi, Korbuk ni class 12 se pore o. Assam, Assam o, Assam tai o, bi khe ba. Bole waisa bai, TMC khe ba. O, ta mana le, college pai khe broi ba bung khe siya. Bung khe siya, bini khe bung khe siya khe ya. Bini siya khe khe ro ha no, ada siya ni bai, cyber crime bai. Ada no sai ani pore Korbuk bo se ma ta. Tower location Korbuk se, MBA joto re Mumbai ko ha. Ang ko ti ye, bung no bujiya, o jawa khe ya. Apology khe se, abo no delete khe abo, delete khe bung no delete khe. Bini bung siya bini uddesho, kharap ni bagwi bini uddesho just abo no siya mani se, se ko. Amo ye je kuno, se bung siya mani social media wo ta sa le. Do, abo na, abo, abo, Saikat Talapatra, মুক্তিযুদ্ধের case ও, 4 বছর একটা সাজা মাত্র, সাজা নাই গো। তে সাজা নাই। বিভিন্ন জায়গা ত্রিপুরা ও, বিভিন্ন জায়গা ও, bini case ও। Santirbazar case ও, Udaipur case ও, Jampuram case ও, আটটা নয়টা bini case ও case। Smoke ও, আমি media কে উঠাই। Ang le phai kla se ni je lo lo, amo ma sa ni, uje jo, social media ni ka, ni je samo bai, ma sa bai, social media ni jo ma ma ya nai, je lo je ma nai. Ska, age tre ma ma no, chini je, Chung je FIR, FIR, chung je FIR, first information. Baki 173, 173 dhara wo FIR. FIR tong tong ni akhe, chung ro ni aini u da ko da sora, ba ang Delhi yo bo, sapai bo. Aini akhe ba ro Delhi yo, akhe police station, aro police station, ba se ba mo ska. Nrao je Google no search khe ai khe, ba police no sara Bharat borso police station. Ni chia, kya ko sung na khe. Akhe protiti district under district yo control room tongo. Nrao jodi je kuno jaga report report je problem sa. Mamo record je mai ya khe Dhananjay Reang bai, ang le je zaga wo sinai bo, bo khe bo la. Aro ni constituency bai sanai, aini district bai sanai. Bujhi ya, ma khe aini je daityo, abo ang nagorik ni daityo bai ni je bujhi. Abo ma sa, chung siri nangnai. Akhe, jodi nung telephonic bai bo, ba nung email bai bo FIR khe bai. Kintu kau simo tong aro, 3 din no thang ye, 3 din moddhe thang ye no, signature nai nai. O sorry le, bujhi ha, akhe je FIR nai. FIR khe ba first, aro no chung bo. Chung je onek somoi bichar chai, we want justice, we want justice. Ma justice. We want justice no pai ya, chung rape khe khe, ekdom last porjonto bichar porjonto, trial porjonto chung naising khe nai se. Sudu chung abo khe bukhau lai ya, thana bukhau lai ya, ma korte hobe ni, ekebare. Prothom khe chung, soya khe se, FIR report khe chung, aini bsayouh, akhe Koilasor pore bo, hostel ni phai di hing phaimo. Kumarghat jora khe ang, o kau wo, bung no mobile tower bai, Kumarghat jora bai ya, poroborti somoi khe ang thoimai ha, bung no zaga wo hospital saka. Bujhi ha, thoimai ha, akhe, thoimai ha khe, aini se bole, bo bole, abo khe nai nai, bini mobile se prothom nai nai jo. Je victim, je thoinai ba, je lata nai, bini mobile, je rape nai, bini mobile se nai nai. Sbo le kau sali buku bai. Abo technology le, ta chung di no. Technology je chini je mobile, chung je chung o, onek kaham, onek hamya se. Bujhi ha, onek hamya se, pa kau sali buku chung. Ro, pa kau sali buku se, ere chung di sai na police rao. Aini police rao ko ya, technology, abo ye. Nung koboi samai nai, Isor no keha, nung koboi samai nai, nung nije samai nai, logical koboi samai. Keha bo, keha bo ni to. Joto bo delete khe chung bai nai, je khe chung. Bujhi ha, abo khe manai, time ma tongnai, somoi ma tongnai, no last no sari ma tongnai. Akhe, chung jodi simo khe, jodi siya khe, abo khe manai, chung bichar nai. Mai ya ya, tale purbe dike kroi kha. Purbe dike khe dibe Tripura bodol le. Socheton wa chini brouh rao pho. Chung bo socheton ma le. Chini brouh mane ma, chini brouh bara socheton. Ma sinai sa tong. Nrao se aro nang sanai. Mobile use khe di. Chung si ou. Bigyan ma, subo bo, thik, mobile le, English bo, je chanai. 100% se, je la, ake ro, chini je, ro achouh tongnai rao, joto no, sim bino ta hadi sim. Bengaluru thanng khe sim phanai tong ou, ake para para sim painai tong ou ska. Sim painai tong ou, takhu tu, no, keha bo sim ta hadi, sim, ma, no, problem no, ma, ma, ma. Abo 5000, kuno ni 20000. Abo bai tma khe nai, fraud khe nai. Koti koti case mai nai, abo le problem case ma nai. Ma thang bai ha kormo ni brouh khe Delhi yo. Chung soimo kaham ma se, chung ang tong di se. Tre khe si kuno kuno na nang kuno. Tre khe chung sim tong khe na nang kuno. Rong le level se, akhe aro kaham khe tong. Bini je missing khe tong chung. Akhe se ma khe bo. Chung inquiry khe ni. Bung le abo rang, rang khe bo jemon, Delhi. Location tong le khe bo tui jaga wo tui sai. Abo somoi le bung le bo se. Bo se. Bung le kaham khe tong khe Bengaluru. Akhe je khe bo chung je rang rimo. Aro chini brouh kaham se, somba tong khe nai, mung saka tong nai, ma bo le chaya ya. Bini aro 50000 ri, aro 50000 tei bo, tei bo, tei bo ya na, bini block. Block loge loge 5 minute moddhe block khe ha. Karon abo bini tei suh mane ha, bini number, abo bini mobile ni bini transfer khe ha. Abo mobile to sim le khe, bini number to transfer khe ha, bo to siya. Rang ni kula ni bo rang bai la se. Chung sung ni na bo, chung sung to. Are khe bejal sung ni. Kai transfer ni khe transfer. Abo ni takhu rao, bro, no, aini bsa, aini bsu ni somaj no, chung je mobile tui tongmo, chung kaham khe bo kaham, hamya khe le chung je kaham khe, yongmai ya, mobile tui, yongmai ya. Akhe, aini bo, je onek obostha bo ari ta, ang simi no just ta siya, ma ma barai bo khe, bini bini sa bo ma. Spy ya to, ma ma bo, ma, ma ne bo, nini electronic na ha sara, bichar bebostha khe. Ska, akhe, jeta chung, FIR ma, কয়েকটা লে, তিনটা আইন সম্পর্কে তো, বলে সামনে কোনো এরা মা Khakchang joto bo nai ye tongnai rao no, nrao tre buskang wo video kta maisa nai ba panda wo Rajmani Photo channel bai khe, tongnai tong di hing ye nang kau sa ou.